Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 410cán gór bani dibo hoódde. Íin Rohingyaye faibo né? Hoówan faibo? Arkanot óite, Rengunot óite, fura decót mazé bicí cek. Sorkari ki hame? Eto cek bicí kiyá ór? Gorér kiyá? Rohingyare acá zaba bon goijjé de hétolla, solafira nela gola bon goijjé de hétolla, Rohingya tufane maijjé de, tufanot mazé neeli goli no fare de, Bormar duc, manúic moijjé de. Kiyá Rohingyare nela gola bon. Amnesty International e hoódde, uggwá dhoóñr media, zibáye Rohingyar ham barbar goré. Hotá beci. India Pakistanor tuan, Gujarat ar Pakistan sorkar ókkole manúic ókkole añça uça loi zargói. Zeto maribo buli hoi, 200 kilomitar fissá asé buli hoi, fissá za cúru goijjé, óite fare aziya marer. Hañsá hañsá aiyér enko, dhoora duwa no mare. North Korea hoódde híyanor mazé beci border bon goijjé de, koruna óiye de yáloti, e foijjonto kúli no de, manúice beci tokolifot en hoódde. Koruna biyaramor hé óite border bon goijjé de, e foijjonto kúla nai, solafira bon. Duniyait aksar issá dhahait. Córif hozon táiba? Aksar issá duniyair mazé dhahait. Bole hái feler, komitiye hái feler, ya noóile dóñr saimikká awáing loiyóre ya uggwá hái feler, dhahait. Kissú kanuni dhahait, kissú bekanuni dhahait duniyair mazé. Mogor aksar issá dhahait. Córif manúic beci hom. Dórmo ziín óibo goi. Dórmor zoriya córif hoóde hotá yían héçe bútore no. Elómor zoriya fucá hoóde hotá yían héçe bútore no. Elóm foríle salak sotur hoóde yá. Fucá híin no sini. Baki raká só 410cán ziyán ekkán gór bani dibo buli hoóra. Eriya sorkare héçe hé decór gerambaci uddá só faibo de. Ken? Mace, macor mazé dui cót 10 20 kún, sairgán fañssán rape case dui cót 10cán, ar dahá asé kidnapping case 10 20án, ar murder case añctó 10. Iín zeto baredde bade homedde nái. Háliya ekkán hotá aiyédde, hotá duñradde. Hon Mastor Munna buli hoóde uggwá ki nam hoilé ítar maáre dóri niyói. Aró endilla beca beci hotá ókkol ódde asé tuli aner. Ei cis goródde inor zoriya tuáñrar héçe cánti aibó fán laanne. Há, iín ki bekkúne gorér né? 10 lak ma dui cót 10 zone gorér. Hozone? 20 lak, 10 lak, 12 lak, zettóra manúic asé, héçe to manúic beci. Lekin Rohingya 10 lak dóro, 9 lak 70 házar né hodún dahár, etodine ki 13-14 lak no né só ceñçi. Tóile e ham inor zoriya ki tuáñrar héçe cánti ait fare, Allar rahámot ait fare, hoó. Ya Moloi Nur Salam sábo asé né nái, hoó zane náki mori giyé, Allah rahámot gorók. Tóile íba yá age hoitó de cótkara 20 zon cúdi, náki 40 zon cúdi. 20 zonor surgirar nise duti. Ar 20 zone faní hóros no gorér muti. Yá ki kuduroti musolman hoçé fati? Yá yó musolman hoçé faiba tuñí? Endilla óile cánti aibó né? Ziín murubbi ókkol hodún ziín acá goríyoré boói roiyé dé asé. Añára honó decót zai fariyúm né, decót zaiyúm né, lot faiyúm né honó. Acá gorí goríyoré foñté foñté tíyai roiyé. Óite fare kiyé añçiyó nofarér, kiyé añçi farér, e hát gana, hát gana, lori dóri dóri. Yá honíkiye yáttu ar ekká bec añçi farér. Acá har uore gorédde, jowan ókkolor uore. Acá Allar hókum, Allattú de mager. Eén honó murubbi asé né Allattún mager no magedde, decót no zaiyum eén hoódde. Bekkúne Allattú mager. Acá har uore, jowan ókkolor uore. Ar tuáñra jowan ókkol, no? Tuáñra jowan ókkole ziín doccán rape case, mane, fottí din, fottí din, sairgán fañssán rape case, duwá, ducá doccúa WYBR buli hoi dórar dór, óite fare biyari, óite fare dórar dór, Allaye zane. Ar héndilla murder case, dui sair fañssán, ar héndilla de asé. Aró tará tará ki case ókkol tuáñrar fiçe uore zodi daily, ziín hótornak, ziínor duara, ziínore de asé duniyai thíyaye dei no fare. Héndilla cis ín goródde óile, tuáñrar uore ziín acá gorí táikki, iín acá ebbere félai no faitte no faitte hailla loti, etodin te hotá fua manúic tuli loi zaito goi en hora. Toi mani, fugura fuain tiya foicá loi zaito goi en hor, yade bura manúic loi zar goi en hor. Abbar yián mazé fúna zar de ki, ar zon, tuáñra añárar uggúa dóri nigiyó goi de hétolla, añí tuáñrar kiccú loor no faiyóre, bura óile bura, bura dóri nigiyó goi de en hor. Te ezzonor gua ezzone dóri loi zor goi, ar ezzonor gua ar ezzone dóri loi zor goi. Iínor zoriya tuáñrar hañsé cánti aibó né? Goddar. Mogor loi goró na, Bormar loi goró na. Bormar loi goró na. Faida óibo de beggínolla. Lekin koume koume goríle bonnai óibo de. Há, tuáñrare híin goríbolla chance di raikké hodún. Kiyá? E bonnai híin lekíbolla. Añára así de héçe yó endilla. Oinno oinno decót ó endilla. Rohingya zeçé zeçé asé, héçe héçe. Dui firka manúic. Ek firka óiye de añára, añára miskin hísabe sodori tákoiya. Ar firka óiye de añárar bútotti añárar nam diyóre añára faide híinoré haçoiya. Añára ze honókkan zodi hórat zakat zodi koum thíyaye fa, híinoré haçoinna, híinoré haçi féloinna. Ítarar ekka dór, añárar ekka nodór, en hoinna. Dui firka manúic. Ei firka íba tuáñrar loi toiyar goijjé de. Rohingyar uore ze honókkan prarthona aibó, ze honókkan faida aibó, híin tuáñrar loiyóre haçibó de. Dine fañssán rape case, doccán murder case, da asé ki nam hoó, ar doccán WYR case, ar da asé kidnapping case doccán. Iín loiyóre tuáñrare issue banaibó de. Tuáñra zindigi bosóijja gom no de koum yián entezar goró. Tuáñrare tuáñra sáf no ódde óile, tuáñrare tuáñra sáf ói faribá né, tuáñra somajottí tuáñrare sáf gorá foribó. Kiyá? Ebbar goddari gorár mazé, gundai gorár mazé manúic uggúa gundai torof neeli giyé de manúic íbar moot baade ziyata óiye, ziyata táite cántir mazé ai no fare manúic íba. Moot. Manúic íba mori baade, uttu cítani óile, bái boin inde, fuzzi inde hañdiyóre, íbare cántit félai de de. Hoborot, worna íba cántit ai no fare. Hédin íba sodori de, bad baki zindigi bosór íbattú murat táa foribó de. Amnesty International hoódde íbaye hoódde, Rohingya ókkol tuála uggúa, Rohingya ókkolore tarik en beci deri foijjonto acá zaba bon goijjé de hétalla buliyóre, ze tuáñ uggúa muúnti maijjé, acá zaba hoódde solafira, ek cóorottú ek cóorot za, góttu baáre neela, ekkán business gorá, diyan ebadot gorá, diyan bazar gorá, diyan ze honó ekkán kiccú goráre pabondi banai raikké de hétalla buliyóre Borma sorkare. Mog ziíne añáráre zulúm goijjé, híin de zargói. Íin sáf ói zargói né, Borma bazi zargói de. Kiyá? Kanun zará tót te bazé de. Yián buzó, kanun zará tót te bazé de. Te hétalla Borma sorkare ziín acá zaba solafira hána fina bon gorí raikké de hétalla buliyóre tuáne mariyóre zedún manúic moijjé, ín Bormar fiçe uore uiththé. Hóde tuánor mazé ítara neeli goli no fare. Ki hoódde? tuánot mazé tará neeli goli nofaré, hétallai tará góttu neeli nofarónor zoriya tará manúic iín mar háiye dé. Hé hísabe uore kes har uore bonon sá. Hone manúic iín maijjé kes har uore bonon sá, yían hoitó saádde, mogor noó hoó yían. Toi hotá eddúr aiccé dé óile yían bútorgua goríle gorít fare, yían kessú ekkán kiyá nogú gabon furan zobana óite cis yían ói aiccé dé. Rohingyare zala zulum, citizen hára, ei ói aiccé dé cis yíanolla bóliyoré aziya yían óiye diya. Ó báiyain ókkol, yían hoitó saidde, tuáñra rape case ekkán gorór, fañssán gorór, 10cán gorór, 15, aró hoto dóilla case ókkol, ezzonor fiçe uore ezzone bañdí dór, ór gorór. Iínor zoriya arekkán óibo dé hoi faro né tuáñra? Ziyán Bormáye añáráre neela gola goittó nodonor zoriya ekkán case tarár uore noiya gorí boner. Tuáñra goródde hínor zoriya guñça koum thíyar uore arekkán óibo dé yían hoi faro né? Allah, Allah bekkúnore hedayet gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.